Бүгінгі видеоның спонсоры бір қывет, достар. Төмендегі сілтемеге кіреміз және де тіркелеміз. Тіркеліп жатырғанда Алик промокодын терсеңіздер, сіздерге плюс 35 мың теңге бонус ақша береді, достар. Сілтемесі төменде, ал біз видеомызды бастаймыз. Бір қывет, ең жоғарғы коэффициенттер, ең жоғарғы сапа. Hey, ассалаумағалейкім, достар, сіздермен бірге Аликизет. Бүгін біздер хоррор ойынды тағы да жалғастыратын боламыз, достар, сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризамын, достар, осыдан келісіп алайық, сіздер сімен лайктарыңызды басыңыздар, қарап отырған әрбір көрімен, давай-давай-давай, бас-бас-бас, өте қызықты ойын болады деген ойдамын бүгін, достар, соңықтан сімен ала, давай-давай-давай, тезет-тезет, не қарап отырсың, лайктарыңызды басыңыздар. Ал мен бастайым, достар, кеттік. Так, біздер деген өткенде, егер сіздер бірінші бөлімін көрмесеңіздер, достар, осы кезден көріңіздер өткендегі бірінші бөлімін қараңыздар менің видеомнан. Достар, ауто түсінбейсіздер бірінші бөлімін қарамасаңыздар, онда сіздер көп заттан құрғалдыңыздар, достар. Бірінші бөліміндегі ең соңғы жақта қорқатын жерді айтшы, ой-май. Так, біздерге телефон қоңырау шалыпты деген қалай кетті, қоңырау соғыпты. Короче, так, мына жерді біз деген оқи алмаймыз. Тыңдайық тұрсап. Hey, Tim. Hey, Tim, дейді. Это рас сейді ма? Не болды саған мүжек, дейді оған. Сені 100 жыл болды оға көрмегелі, дейді. Надеюсь, өтеуі сенде барлығы жақсы сияқты. Маған звонда, мен сенің өлгеніңе, өлмегеніңе көз жеткізгің келеді, дейді. Мен саған қалай звондайым. Так, біздер іздейміз. Біздер енді үйден бірдеңелер іздеу керек, біз шығатын есік табу керек. Так, шығатын есік табуымыз керек. Мына ойынның, достар, оптимизациясы онша емес екен, достар. Өте онша емес. Сондай ойын, короче. Так, енді біздер деген не істейміз, біз не істеп жүрік? О, бірдеңе тауып алған сияқтымын. Так, есік, нам нужно открыть дверь комнаты Джейн, дейді ол. Угу. Так, мына жерде де бірдеңе тұр. О, мынаған енді түсінсең, енді қой таста. Так, Джейннің есігін ашу керек қой бізге деген. О, салам алейкум. Опа, тағы да. Ойбай, бісміллә. Мына қыз емес пе кешегі айқалап жүрген? Не дейді ватыр, достар? Йо-майо. Осы, әй? Осы мес байқалып жүрген мұнағында түсінбеймен. Так, оо. Біздер ең істеуіміз керек. Біздер нажақты да жіппен байлақ қойыпты. Так, есікке шыға алмаймыз. Ааа, так, онда біздер астыңғы есіктер ашылған шығар. Кеттік жүгірейік астына қарай. Әй, бол, шеше, марқырамай тез-тез түшіш. Кімдер бұрын мектепте бейтіп түсетін, андай несіне ұстайтын жеріне отырып алып түсетін етіп қобаяды. Оу-оу деп. Так, енді істейміз, достар. Аға. Үй. Мен мана жерді қара қап-қаран қоқ күткен ба? Манам яшік тұр. Ааа! Үй! Үй бай! Үй. Йо-майы, достар, ал. Басталды сімел айттар өзі басыңыздар, достар. Кірейгі. Бісімілі. Йо-майы, достар. Дүр өткіздім қой кәдің бі дейм. Мынаны деге веб камерамен ойнасам, вообще күлетін шығарсыздар, достар. Хима. Хух. Қорқытайын деп атыр, достар. Бізді қорқытайын деп атыр. Ал, дайындалайық. Так, мына ұзақ ойланып кетті ғой. Что-то ойынның оптимизациясы, достар, дұрыс емес. Бұл ойын деген андай графикасын қанша көтеріп, қанша түсірсең де онша емес, сондай FPS түсетін уақыт өзінің кезі бар екен, достар. Так, ал бірдеңе көрейік ал жаймен жүріп. Бісміллә. Жай, просто қыз айқалап жатыр. Бұл дауыс жақын жерден шығып атыр, дейді ғой. Ойбай. Салам. Найти Джейн, дейді. Джейнді тап, дейді. Джейн деген жаңа қыз ба? Дауыс қатты тұр, достар, менде. Нанин дауыс, ей? Дүңкі тұртқан. Әй, шөтелмеш, тек бастамаш сен. Так, достар, біздер өші екінші бөліміндеміз бұл ойынның. Бісміллә, бісміллә. Уф. О, тағы да бір үйді көріп тұрмын мен.
Ух, дірілдеп отыр денем деген достар, денем деген кәдімгі любой жерде білмей, а достар айқалап еле бірдеңе эмоциям тастай алмай қалуы мүмкін достар. Сондықтан айып етпеңіздер, бұл енді мен наушник ойнап отырмын, қатты тұр бұл ойын. Сондықтан қорқытады достар, так дауысын басайыншы кішкене, ойбай қорқып кеттім өзім. Кәбіру бә дейтін сияқты. Абайлау керек, тек достар абайлау керек. Так, мынау ашылмайды. Жоғарыға көтерілеміз. Так, маған бар деп тұр ма? Сәлем. Мен бірдеңені көрдім. Аха. Так, бұл есік ашылмайды сияқты түріне қараса. О май гад. Ойбай, қасқырдың дауысы ма? Иттің дауысы ма? Ойбай, түрлер жаман ау ашыла ма? Ашылады екен дұрыс. Опа. Так, бірдеңе таптым, мынау кәдімгі адамдардың суреттері, прикинь, китайлар шығарған, мынау кәдімгі пубгіде бранчлеттер ұқсап жатыр, или майка ұқсап. Так, на стене написано үш различный света мелков, это значит что-то дейді. Бірдеңені білдіреді дейді. А, білмей, тік түсінбедім. Так, ешкім жоқ болса, так, кіруге болады екен. Үш пароль, пароль, мынаны сана деп тұр ғой, явно. Міне достар, так, бірінші ақ, да, ақ түстен ешеу бар бізде, так, так, фонарикті өшірейік. Бізде біреуі ақ түстен, иә, біреуі де, қателеспесем, басы бір, екінші розовый, так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, бір, алты, сосын көктен бір, екі, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 168, походу, пароль, достар. Так, қателесіп сім, солай сияқты, білмеймін, енді басқа. 168, так, 160, 168, ба? Достар, солай сияқты, бісміллә. О, ашылды. Бісміллә. Қорқытпаңдар, ей. Йо-майо. О май гад. О май гад. Астан өтем ба? Йо май достар, най. Ой! Қорқытпаңдар! Достар, абайлаңдар. Ша! Ана не пілі қызарып кетіп батқан? 30-тап бірден кетіп батқан? Шоқ па әлде? Так, оны білмей, ана есік ашылмайды. Мына жерлерде байқаған ештеңе жоқ. Ой! Ойбай! Епелі мыналар. Йомай, мен қайда кіріп кеттім? Аш есікті. Не өп кеттік достар, біз қайда жүрміз? А, на жерде өзі борды кетіріп саған. Ой, бай, манан оқ отырам дегенше. Ойше, құдырмашы адамды. Ема, мана кіріп кеткенде мына жер жоқ еді. Ең ашылып кеткен ғой, ема достар. Епелі мен ау? Мереке болған ба бұл жерде? Бірдеңе болған сияқты, қытайлардың мейрамы ма? Де? Так, төбесін. Жан мына жерде бірдеңе тұрды ойдым. Төбесіне көтерлейік. Так, газет. Газетті отыр оқимыз, біз күштіміз. Ей! Ема аналар дұрыстар, анау кімдер? Ей! Кетіндер! Шүк, күш, пүш, әйтшерін. Кетпейді тұсыр, еман аңғыра. Тұрсаңа пүссім білі. Өй, мұна бір ғарай ашылған есі, есік адам шоқшты. О, май гад, қаммен бірдің жасық бөйтті, оны жерге не қалдейді. Я, верни, ньюс, я базымын, что... А, маған тиісті заттарды мен не қалдейді, қайтарам дейді. Мен оралам дейді. Ша! Ойбай, мен емес шар, саған қайта, не істейтін. Қабар қолам ма? Ема, не өп көтті? Ойбай. Ема, достар. Ема, мұнан кімнің қолы? Қыз қайда өткендегі?
بسم الله. Има, достар. Жүрегім дүр еткізді ғой. Тек. Не есікке кір деп тұр ма? Там жоқ. Има, не өкпетті, достар. Ох, достар, но мен қорқытты. Има, жүрегім. Мұны жүректен кетіреді, достар. Мен қайдасың жаңа, қайда? Ишак. Жүрегім ай. Алқынды ғой кәдімгідей, достар. Қорқып кеткен жоқсыңдар ма? Мен ана дұрыстан қар. Ша. Ух, достар. Басым айналып кетті қатты айқалағаннан. Жаман қатты ойын екен, достар, мынау деген. Так, біз қайдамыз өзі? Төбесінде жүр біреу. Жаңа ғой деймін. Кәм мына та. Деп айқаламасын басын шығарып. Жаман қорқынышты болады сөйтсе бар ғой достар. Бісмілла, о, есік көріп тұрмын. Пока есіктен кірейік. Ештеңе жоқ шығар деп ойлаймын. Ух! Оу! Жапшы есікті. Ух, жарық жерге келдік пе кішкене. Адамды қорқытпаңдар, ей! Так, мына есік ашылмайды. Что-то былай қарай жүру керек бізге достар. Біреудің дауысы шығады. Кән шам білім бұсан. Бісмілла. Не мұнау? Бірдеңе дешірдеңе өшір шырдыңды. Я, бісмілла. Яқты біреуді қылып тұрған жоқ ба? Опа! Так, төменге ме? Әлде жоғар ма? Давай төменге түсіп көрек бірінші. Жабық. На есікке жаңа кірдік қой да? А, шықтық қой осы есіктен. Эй, қорқытпаңдар. Ашайын ба? Епсі. Біреудің дауысы шығады. Так, мынадан шыға алмаймыз. Біреудің дауысы шығады, достар. Епсі, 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 епсі. Жерден біреудің дауысы шығады. Ай! Ема! Мә, ана көзім қара. О май гад! О май гад! Ема, достар, түрін қараңдар. Ема, ана нәңгілді скелет қол бар. Қолың қараңдар. Қорқынышты, достар, ана көзі лазер ау деймін. Ааа, бақыт соған көзіне түсіп қалмау керек, достар. Ема, түрін қараңдар. О май гад. Көзіне түссе өлтіретін сияқты оны, достар, түрін қараңдар. Қаш, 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 қаш. Жүрген сияқты. Ана достар кетіп баратыр анау. Есіктер жабық. Ары қарай кетіп батыр достар. Прикин. Йо, мойым, оны не ойын бүкпетті? Кеше қызымыз қайда өзің? Сол қорқынышты. Ой, бай, керек емес. Керек емес, қызда керек емес, ешкімде керек емес. Бұл бар сияқты. Йо, бісмілі, бісмілі, бісмілі. Бісмілла. Ешкім жоқ, достар. Ойбай. Мынау жүректен кетті. Ой, өшір фонарь етті өшір. Анау мына жерде тұр, достар, қараңдар. Ема, кәдімгідей скелет анау. Қарама, ойбай. Бүйтіп қарау қуатын еді, айтпақшы. Ема, қара, достар. Нәңгілдей мынау, агромный үлкен ғой. Ема, нәңгара. Ойбай, бізге қарап жатыр. Лазеріне түсіп қалмау керек көзінің. Ема, оны түрін қара тұрсап. Отыр.
бізге қарайды. А, көрме! Басым. Ема, достар. Ема! Тығыл, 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 тығыл. Ема, дәл алдымыз отыр, достар. Басын қараңыздар. Көрме, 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 брат, көрме. Так. Сізге ары қарай өту керек қой, да? Мынау қа бер қарасын. Ба, давай, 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 давай. Көрді. Көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды. Көріп қалды, көріп қалды. Ана кетіп бара тұр ары қарай. Кетіп бара тұр. Енді ары жаққа барып тұрып алды, достар. Ема. Асықпау керек. Бер қарай ма мынау? Эй! Урод! Мен сенен қорықпаймын! Ай! У-ху! Так, ары қарау керек. Ема бері қарап тұр, бізге қарап тұр оны. Дел. Өзі түсіп қаламын да, қарамай қойғайын лучше. Я, урод! Ержан! Ойнау айтамын достар, Ержан деген прикол болды ғой кәдімгі. Так, біздерге көрініп қалмауымыз керек. Ой-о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 й
Эй, қайда баратсың, эй? Ема, мұна мен жібермейді. Ну, бізге қарап тұр. Данный моментке бізге қарап тұр, достар. Көріндер ма, көзің лазер бізге түсіп тұр. Ой, бай, нен зәтті кен нам деген, эй. Қарама қалғой, төмен қара. Көріп қалған бұл тұрғы бізді де. Басқа жақ етіп батыран. Ашылмайды нәйсік. Достар, сізі мен лайктарыңызды басыңыздар, достар. Біз түрлі хоррор ойнайын отық. Джейн, I'm coming. Так, кілт. Мана кілтті де алу олмай ма? Мынаны түсінбейміз. Басқа столдадым қалған жоқ па? Жабық. Тә, біздерге онда төменге қарай түсу керек. Екінші этажға түстік, ештеңе жоқ. Бірінші этажға. О, кілт саламыз. Бісміллә. О, май гад, мына ұзын жерден қорқам, достар, коридордан қорқам. Өте жаман қорқам. Онда да кірейік. Бір су ағызды ма? Кім екен ағызған? Ей! Мен ішіне шықты ма? Кешір, братан! Қайда? Кешір, братан, мен қайда білем? Бос па кем, бос емес па кем, білмей қалдым. Просто. Хима. Ой, мынау достар жүректі шырайды кәдімгідей. Да, біздер полицияның бөліміндеміз. Достар, сізіме лайк бермесіңдер. Ой, бай, басым айналып кетті мен. Мына есіктер жабық бола ғой. Мынау ашық. Так, мынаған ашатын бірдеңе керек, походу осы жерде есік шығатын да. Өте қорқынышты. Өте қорқынышты, достар. Біз мына жақтан келдік па, қай жерден келдік? Полицияның бөлімшесі, достар, мынау қараңыздар. Өте қорқынышты. Өте қорқынышты. Жоғары көтерілеміз ба? Халау. Халау. Өтті мәне жерден өтпеді ма? Так, мына жақтың жолы жабық. Оу, мына есік ашық. Атер күні беріп тұр бізге. Аха. Енді. Төменге түсеміз. Ой, лай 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 лай
Халалам, халалам. Кайда? Алло! Чалалалалай, нананай, нананай, най-най-най. Най-най, мына есікке кем. Уай, чо бала? Шо вот чисик. Опа. Аш. Уай, енді біреуін ашып, сөйтіп тұрасың ба? Сен аша бер, мен кете берейін, а. Мен ба шо? Туф, базар жоқ. Хелло, лейло, лейло, хелло. Балалай, everybody, өте балай. Өте келелай. Мана жүрмем, нау дұстар? Бісміла, бісміла, бісміла. Чөй мәнекей, мана жүрген, нау дұстар? Ой, бай, мен басымен өп кетті, дұстар. Е, қорқтым, дұстар, мен өш жерден қойықшы. Өте, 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 жаман қорқы отырм. Достар, келесі бөлімін жалғастырамыз. Өте қызық сияқты, достар. Сондықтан, смел лайктарыңызды басыңыздар, осы жерден келесі бөлімін жалғастырамыз. Давайте, достар, бір 15 мың, 20 мың лайк сіздер үшін. Дым емес, бізде деген қарап отырсаңыздар, 500 мың жазылушы, достар. 500 мың жазылушыдан хотя бір 20 мың лайк жиналады, достар. Сондықтан мен сіздерге сенемін. Бұрын біздер тіпті 25 мың сондай лайк, 30 мың лайк жинайтын біз, достар. 35 мың. Енді ондай лайк неге жинамасқа, достар. Сондықтан давайте әрбір көріп отырған сіздер лайктарыңызды басыңыздар. Және достар, менің екінші каналымды да, лайф каналымды да ойын түсіретін канал қойдым. Сол жақта да видеолар шығып жатыр, достар. Соны көреміз, смело тіркелеміз ол каналыма. Менің төменде сілтемесі бар. Тіркелеміз. Давайте, достар, аман сау болыңыздар.